Ekipa sekreta desmantela atividade jogu online ilegál ne'ebé alegadamente envolve sidadaun estranjeiru na'in 100 resin iha área Bebonuk. Iha kuarta kalan ne'e, mais ou menus besik tuku 11, ekipa sekreta desmantela atividade jogu online ilegál ne'ebé alegadamente envolve husi sidadaun xinés no kambojanu liu 100 iha apartamentu ida iha área Bebonuk. Hafoin halo operasaun, ekipa sekreta rekolla evidénsia sira ne'ebé ligadu ho atividade ne'e, mak hanesan komputadór, rede Starlink, osan, telemóvel, no mós evidénsia sira seluk ne'ebé iha ligasaun ho atividade ne'e. Iha biban ne'e, ekipa konjunta lori kedas sidadaun xinés no kambojanu sira ba iha edifísiu PCIC, hodi halo identifikasaun no tuir informasaun katak sidadaun estranjeiru balun mós konsege halai sees husi fatin ne'e. Tuir Dekretu-Lei númeru 7/2017, kona-ba atividade jogu ne'ebé hetan lukru no la iha lisensa husi governu, mak konsidera hanesan atividade ilegál, nune'e atividade ne'ebé hala'o iha Bebonuk viola lei, tanba alegadamente la iha lisensa. Sidadaun estranjeiru sira-ne'e hotu lori ba PCIC, hodi halo prosesu identifikasaun dahuluk, hafoin submete ba prosesu investigasaun tuir lei migrasaun, no mós lei kriminál ne'ebé vigora iha Timor-Leste, se hetan kulpa, sira bele hetan sansaun deportasaun, no mós prosesu kriminál. Operasaun ida-ne'e hatudu katak Timor-Leste la fó espasu ba atividade ilegál, tanba governu firme nafatin hodi asegura katak investimentu ne'ebé tama iha rai-laran tenke tuir lei no lori benefísiu ba povu Timor. To'o notísia ne'e fó sai, GMN tenta atu konfirma ho autoridade relevante, maibé seidauk bele fó informasaun detallu, tanba prosesu investigasaun ba kazu ne'e seidauk hotu. Juliana Maria, GMN.